pysgodyn. Siamai! Eisteddwch i lawr, pwyntiwch eich bysedd traed, pwysiwch yn ôl ar eich penelinoedd, ac yna, pop, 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 eich ffrasti'r awyr. Edrychwch i lan a cheisiwch plygu eich pen tu ôl i chi. Beth am chwaffu sgwigod fel pysgodyn? Cofiwch yn adlu mewn a mas. Flamingo. Siamai! Ymestynwch un o'ch breichiau i fyny fel gwddfu'r flamingo. Defnyddiwch eich llaw ar y braich arall i dal ar eich trod, ond cofiwch ddim siglo. Tynnwch eich trod tuag at eich pen ôl a theimlo'r ymestyn. Dewch i wneud hop fach fel flamingos balch. Da iawn bawb! Dewch i wneud yr un peth ar yr ochr arall. Tynnwch eich trod i lawr ac ymestyn i fyny gyda'r braich arall. Defnyddiwch eich llaw ar y braich arall i ddal ar eich trod a thynwch eich trod tuag at eich pen ôl, ond cofiwch ddim siglo. Ceisiwch hop fach arall fel flamingos balch. Da iawn, wir! Elephant. Siamai! Sefwch gyda'ch coesau yn llydan. Dewch a'ch dwylo ynghyd i ffurfio trwnc yr eliffant. Codwch eich breichiau dros eich pen a chymryd anadl dyfn mewn trwy eich troen. Adewch y trwnc yr eliffant i lawr eich traed gan anadlu allan trwy eich ceg. Ceisiwch eto. Gwnewch unwaith eto. Tylluan. Plygwch chi lawr i eistedd ar eich traed. Dewch eich breichiau yn hyd. Tynnwch eich breichiau i fyny dros eich ben fel y denydd tylluan ac anadlwch mewn eich troed. Ac fynnwch eich breichiau i lawr gan adnadlu allan. Ceisiwch eto. Ac unwaith eto. Lindison. Siamai! Sefwch gyda'ch coesau i gilydd. Gan gadw eich coesau yn syth, plygwch lawr a gosodwch eich dwylo yn wastad ar y llawr. Symudwch eich dwylo i gerdded ymlaen, mor bell ag fedrwch, a cherdded yn ôl. Cerddwch ymlaen eto, a cherddwch yn ôl. Cerddwch ymlaen eto, a cherddwch yn ôl. Codwch yn araf ac anadlwch i mewn.